Chwng nukha je tini Tripura Forest Service Grade 2 je recruitment, a jaga general khoroktham, SC khoroknwi tei ST khoroksa hinwi je advertisement rijakmani, abono twiwi kwbangma lukurokno kwbangma kok khao achaijak. Hwnkhe ang tini joto lukurokno omono koinani muchungo, chwng pura kok kaham khe saimana nangnai, haino kokno sawi mano hinwi, ekeba khao nango hinwi haino sama baiya. Actually, ang Tripura TPSC, Tripura Public Service Commission ni je secretary, bini bumung khe Soithuphru Mok, ang bo bai kok salaikha je roster ni kokno, hwnkhe bobo sai khwnarikha je actually sir, mo je recruitment wngwi tongmani, amo kunu kwtal khe recruitment ni ya, mo hwnkhe o forest department o je je borok rok retirement o thangkha, borok ni je post khali tongmani, abono chwng supungnani bagwi se o advertisement. Advertisement wngnani swkang joto department, ST, SC tei forest department, je department tlangnani nango. Actually, state level o jotono committee kaisa tongo, a committee o no thik khlaijago je bo category bwswk wngnai, wngnani nang. Bai tini saimankha je o jaga Tiprasa totha ST hinkhe khoroksa retired thangjak, bini post vacancy tongo, SC ni khoroknwi vacancy tongo, tei general ni tinta vacancy tongmani bagwi tini o advertisement khlaijak hinwi tini chini je secretary, TPSC ni secretary bo sakha, hinkhe o jaga joto tam hinai kha koinani kokya, karon bo nijibo secretary nijibo ST no, hinkhe joto rules tei law no maintain khlaino o advertisement khlaijakha hinwi bo ano sahorkha. Hinkhe aboni bagwi chwng kwtal recruitment, hinkhe jodino jekunu department, sudu forest to simiya, jekunu jaga jodino kwtal recruit wngkha hinkhe je Tripura hasteo chini category wise ST, SC je category tongbaimani, boni je reservation tongna nangmani, amo rule onujai no wngwi tongo tei ma wngnai. Tei karon law tongble, ain tongo, ain no khibiwi kebo choli manya, bo montri yaba tamni rashtrapati phano wngthung, pradhan montri phano wngthung, bo law no maintain khlaino rajyo eko desh no chaloknani nango tei ma chalogo. Tini o jaga Tripura hasteni chini kungthai bararokni lukurokno ang sanani muchungo je abo kunuya, abo sudu kwcham post je retired thangwi je post khali wngmani, abono se advertisement khlaijago, a post no supungnani bagwi. O jaga kwtal recruitment ya, o forest, Tripura Forest Service ni je grade 2 rank ni je officer tamo naimani, a jaga kwtal khai kunu recruitment ya. Mo khai je post khali tongmani, chini ST ni post kaisa, SC ni kainwi, tei general kaitham khlai je post recruitment khlaina nangmani. Joto live nai tongnai takhuk bukhuk okra chakra mari kiching jotono no koinani muchungo, jotono no o kokno kisa bujugwi sai ribaidi.